asilikali atamanga Yesu Getsemani, anapita naye kwa Anasi. Kuchokapo anamutumiza kwa Kayafa. Kenaka anapita khothi lina la Yuda. From there anamutumiza kwa Pilato. Thereafter Herodi. Pomaliza anabwera naye kwa Pilato. Kulakwa kwa Yesu kunali kutchuka komanso kufalitsa uthenga wa Ambuye. Anamuzenga milandu yabodza ndi kumupha. Kuyambira 2020 Alfred Gangata anali dziko muno. Apolisi makhoti amamuona koma sanammange. Lero poti wabwesa demokrasi ku Lilongwe ayambapo musaka. Mukafufuza milandu yake ingokhala ngati ya Yesu. Akuti certificate yake ndi yabodza koma umboni alibe. Ine taonani atamanga anamusunga palingadzi. Kupita kukhoti akuti yayi apite kudowa. Kumeneko anasinthanso kumena kuti abwere ku Lilongwe. Maulendo onsewa akutetezedwa ndi asilikali ochuluka ngati momuja zimachitikira ndi Yesu. Atamangidwa ku Getsemani anapita naye kwa Anasi, kwa Kayafa, khothi la Yuda, Pilato, Herodi, and finally Pilato. History is the best teacher. Amene walamula kuti Alfred Gangata amangidwe ndi m'bale wa Chakwera Ax Mwanga. Jaji amene akuzenga mlandu wa MCP anamutumiza kudowa komwenso kuli jaji wa chimwendo. Potero anambwezeranso ku area 3. Zonsezi ndi umboni onena kuti boma la MCP lagwa. Malo motsitsa mitengo ya zinthu akulimbana ndi anthu. Kodi nthawi yonseyi anali kuti? Posachedwa Donald Trump wachenjeza kunena kuti Malawi has fake passport. Mapasipoti osaloledwa. Amene amatsogolera popanga mapasipoti Niki Chakwera, Kama Jekete ndi anzake sakumangidwa. Koma akulimbana ndi milandu yaing'onoing'ono, milandu yakenso yabodza. Inu Norman Chisale akuzengedwa mlandu wa certificate, koma certificate yo palibe. Alfred Gangata ali ndi certificate ya MSCE anayembera kudedza. MCP akunena kuti iweyo sunaphunzire kudedza takumanga. Umene uso ndumbuli. Timaona anthu ambiri amakalemba mayeso ku sukulu kumene sanaphunzire. Same applies with Alfred Gangata. MCP akudziwa kuti certificate yo ndi original ndi Alfred Gangata. That is why akumuzunza. Ndikuwuzeni mlandu umenewu ukanakhala wolondola. MCP akanampeza kuti kuwa amene indola kwadi ali certificate ya fake akanammanga. Koma muone akumuchosa kulingadzi, akatero akumpitisa ku area 3 ku khoti iye amupite kudowa. Kenaka asintha mupite ku Blantyre ku Zuzu and so forth. Kuyambira 2020 amanga anthu oposa 1000 koma palibe ndi mmodzi owapezeka olakwa. Chimwendo Banda waimira mondabwisa ndi billionaire. Ndalama wazitenga kuti? Nduna za MCP zambiri zapeza chuma modabwisa. Of course zikudziwa pali ena amene ndi chuma kale, koma Chicho Banda ndalama wazitenga kuti? Vitumbiko Mumba anandira 1.2 billion kusira 20 sanamangidwe. Lero masivo 70 akufuna 44% increment akukhapidwa. Mawu mwaka Vitumbiko Mumba amenewa akuchoka ku Capitol Hill ndikupita kukalimbana ndi amwenye. Akwaku tiye ndilezoona. President ameneyu simbusa koma ndi chigawenga choopsa. Poyamba anthu anakhapidwa ku Mbowe pasimama. Enoch Chihana ankafuna kuphedwa ku parliament, matayala anapulesedwa. And now masivo 70 akhapidwa. Nthawi zonse zikachitika president amene amabwera ndi umene kuti ayi sindikudziwa chilichonse. Posachedwa ataona kuchosa ntchito Minister of Trade Sosthene Gwengwe akuti amene amakweza zinthu iye sakudziwa. Ngati sukudziwa panga resign. Unalonjeza weka kuti after 2 years upanga resign. Resign chifukwa sudziwa kanthu.